Awe m'a kuminsá mi trabounan kinana na Hulanda i esaki lo dura otro siman algun dia mas pa diferente kompromisonan importante pa nos pais. Awe e promé kompromiso tabata ta den e Rijksministerraad kaminda ku nos a trese e diferente puntonan di Aruba padilanti. Mi a reflekshoná un poko riba e akuerdo di fiansa ku nos a sera ku Hulanda na 6,9%. M'a bisa nan nos ta ya hopi haltu i nos ta buskando manera pa baha esaki. Nos ta na mesa ainda i nos lo kontinuá na mesa. Nos a papia tambe di kambionan di e lei di LAFT, di Supervishon Finansiero di Aruba, ku nos mester di aprobashon di Rijksministerraad riba dje. Awe nan no a aprob'é ainda, pero nos yega na otro sí, pasobra ku Hulanda ke mete oita algun otro kambio den dje ku nos tin ku sigui papia di dje. I e bon ta ku nan a duna e mandato na Sekretario di Estado pa yega na un konvenio ku Aruba. Pues esei mester bisa Rijksministerraad ta bai bon i nos trese padilanti loke nos mester a trese padilanti. Despues tambe nos a atendé ku puntonan akinan na Arubahuis, ku ta hopi importante pa gobièrnu di Aruba atendé. I otro siman tin diferente otro kompromisonan riba agenda, entre otro riba tereno di relashon eksterior ku Buitenlandse Zaken, pero tambe ku Sekretario di Estado Van Huffelen. Despedida di señora Milly Schwengle komo miembro di Raad van State di Aruba i asina e schedule ta bastante yen. Pero reunionnan ta bayendo den bon bon manera, manera ku nos ta ta ke.